Чӑваш Республикинче 5 енлӗ спорт тӗсӗпе ӑмӑртусем пуҫланчӗҫ. Чӑваш Енре Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑрту ҫак енпе пӗрремӗш хут иртӗ. Спорт уявне республика пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитсе курчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен училищине Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан 200-е яхӑн пултаруллӑ спортсмен килсе ҫитнӗ. Ку ӑмӑртусем пӗр спортсменах тӗрлӗ тупӑшӑва хутшӑннипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Вӗсен чупмалла, ишмелле, пӑшалтан пемелле тата фехтовани енӗпе тупӑшмалла пулӗ. Кунта килнӗ 20 региона яхӑн, Приморский крайран пуҫласа Санкт-Петербург облаҫӗсенчен, Москваран, Москва облаҫӗнчен. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн спортсменсем пирӗн патӑрта питӗ аван туяҫҫӗ хӑйсене. Пирӗн пӗтӗм майсем пур пӗр комплексра 3, 4, 5 спорт вӑййи ирттермешкӗн. Чӑваш Республикин чысне 3 спорт тӗсне пӗтӗҫтерекен ӑмӑртусенче 6 спортсмен хӳтӗлӗ. Спорт вӑййи яланхи пекех чи вӑйлисене, хастаррисене, вӑр-варрисене палӑртать. Ӑмӑртура медальсен 16 комплектне вылятарӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем ҫавӑн пекех кубоксемпе дипломсене, сумлӑ парнесене тивӗҫӗҫ. Тупӑшу Раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫленӗ.